Kurwa macie, jak ja dawno w to nie grałem. Proszę państwa, nie mam pojęcia, gdzie ostatnio skończyłem, ale jebać konwenansę. Przy czym jest dziwnie mi się to widzi, bo pamiętam jeszcze moment, jak to była w ogóle jedna z, dla tych, prawda, nowszych widzów, jedna z pierwszych gier na kanale. Starzy widzowie, oczywiście starzy w cudzysłowie, nikogo nie chcę obrazić, ze względu na jego wiek. Jeszcze może pamiętają. Ja już ledwo pamiętam, ale wspominam to jakże świetnie, miło, zajebiście. Wtedy jeszcze stare słuchawki, stary mikrofon, teraz wszystko nowe, nowoczesne, kurwa mać, nie? Dobra, panowie, panie. O tak, tender moment. To jest gdzieś daleko w głąb, już właściwie pod koniec. Sejfujemy co moment, muszę kontrolować czas, wybaczcie, ale... O kurwa! Muszę kontrolować czas, bo no wiecie jak to jest. Ale walczymy, może coś z tego będzie. Podzielimy to sobie znowu na dwa party. Jeden teraz kiedyś tam w nieokreślonym czasie. Jutro Black Ops 2. O ile wszystko pójdzie dobrze, nie umrę na raka prostaty, może nie umrę. I powiedzcie mi, jeżeli jesteście tacy mądrzy, kurwa, co ja mam zrobić? Co by w tym momencie zrobił, nie wiem. Kurwa, ja wiem co ja bym zrobił. Ja bym się dał zajebać pewnie. O skurwysynie! Przepraszam was, że klonę, ale kiedyś klonłem bardziej i chcę tak tą atmosferę budować, dlatego też... Pain, zrozum, nie masz najmniejszych szans na zwycięstwo. Pierdol się! Przegrałeś! Pierdol się! Jedynie śmierć może ulżyć twojemu cierpieniu. Pierdol się! Z tym i wreszcie się poddaj. Kurwa, zagadałaś mnie, szmato. Nie wrzucam mojego ryja, bo chcę utrzymać ten klimat. Kurwa mać! Pół HP poszło, 75% na wej. Ja pierdolę. Już się wkurwiam, już. Chuja północ... Co jest kurwa? Wy się sami w pizdu powysadzacie, użycie mi cierpienia, oszczędzicie mi czasu? Który taki kurwa? Czekaj, skurwysynie. I co? I co? No kurwa mać. A jebnę jeszcze jeden. Ja pierdolę. Już to tak nie można grać w to. A, zapomniałem, to jest gra z czasów jak gry były grami, a nie gównem. O jażesz, dupie. Nie, dobra, przesadzam, tak nie można. O fuck. O cię dupie! Nic nie mówcie. No kurwa. A spróbujcie powiedzieć słowo, pół słowa. Pain, zrozum, nie masz najmniejszych szans na zwycięstwo. Już przegrałeś! Zamknij ryj! Przegrałeś! Jedynie śmierć może ulżyć twojemu cierpieniu. Zamknij ryj! I wreszcie się poddaj. Kurwa zaś on. Damy temu filmowi oznaczenie plus 18, chociaż ja 18 kończę za 2 miesiące. A chuj jebać konwenansy. Save'łem. Ani się kurwa nie waż! Ja pierdolę. Dość tego. O, bullet time. Czekajcie, gdzieś tu miałem grenade launcher taki zajebisty. Dobra, jest. Panowie, mam plan, patrzcie na to. Jep! I co? Nie! Ja pierdzielę! Jaki dywersant. Mam serce w gardle chyba. Albo nawet głębiej. O fuck. No dobra. Czas kontroluje, Mikołaj, kontroluj czas, bo YouTube cię ukarał za twoje grzechy. Ale może nam odkupią, no zobaczymy. Jak nie, przeczekamy, to 6 miesięcy zleci, dajcie spokój. Tak też można żyć, nie? Co myślicie, uda się? Ja też myślę, że nie. Udał się! Idzie! Nie! Nie! Kurza twarz. Dobra. Ja pierdolę!
Ani słowa, ani pół słowa. Ni ćwierć naprawdę, bo pójdę wam i wam... Naprawdę. Otwieraj się. No kurwa, otwórz się. Cierpliwość moja na próbę wystawiana jest po raz kolejny. Kurwa. Nożesz. Co? Co ci nie pasuje? No, dzięki. Co? Dostał? Coś tam dostał, nie? Ale... Czy zginął? No nie wiadomo. Ciul wie. Przyjdą po mnie, to ich zajebie. I leżysz, szmato. Ani się waż wstać. Kurwa! Naprawdę, ja was serdecznie przepraszam moją mamę, przepraszam mojego... Nie, kurwa, jego nie przepraszam. Przepraszam Justyny, jeżeli to obejrzy, mam nadzieję, że nie, ale... Przepraszam wszystkich wrażliwszych i nie lubiących wulgaryzmów się nimi brzydzących. Ja też się nimi w zasadzie brzydzę, ale... Co? Matko, safe. Noż. Co niby, że co? Że co mam niby zrobić, że co? Ani słowa, kurwa. Ja! No tak. Widzieliście to? Widzieliście to? Widziałeś to? Haha! Shit. Co to znaczy, że nie możecie go powstrzymać? Przecież jesteście lepiej wyszkoleni i wyposażeni. Pierdol Macie się! ogromną przewagę liczebną. Do roboty! Krystyna z gazowni. Kurwa. Co? Taki ciulik. Przepraszam. Wulgaryzmy naprawdę sięgają już tego poziomu dna. To właściwie tego pod dnem, tego mułu tam już takiego te nenufary takie, wiecie, nie? Nie wiem, czy wiecie. Normalny człowiek to chyba nie wie. Wydupiać! Wydupiaj! Wydupiać! Kurwa, jeszcze mnie trafią. O! Naprawdę, jedno słowo i was, kurwa, nie wiem, to wam zrobię. Co? To już... Aha, dobra. Dobra! No... Co jest, kurwa? Zajebani? Ale jak to? A, dobra, okej. Ja dobrze idę. Chyba tak. Zapomniałem! Kurwa mać, dobra, ja tego nie zniosę. Kochani, koniec partu pierwszego, part drugi pojawi się, jak się, nie wiem, wypije sobie chińską zieloną herbatkę, albo sobie poćwiczę jogę, chociaż nie, bo joga to gówno. Jutro Black Ops 2. Kurwa, aż mnie telepie.